Kaitor kaham balai special zora faidi o zora na sung maganang klailaya keplai ke Kaitor ni koba sung kuplong ang layana amen age sung tini srang lainai Matthew chapter 22 ni verse 15 ni simi sung tang layana hallelujah Tam sejak tong ang poriong fasing tangnay Matthew chapter 22 yes ang kogro wanya poriwana Manthai 22 hallelujah yes Manthai 22 15 Pharisee-rok thanglaikya Pharisee-rok thanglaikya hake Jishu no kokbai khiyo kacharana nei koksablaikhya okay Pharisee-rok ni main purpose ta mungke borok ni slai Jishu no laine kirijak layo borok kaham ke Yesu Kristus sabos, okay? Ei tangi faikya, aborok no saiman mani ya gulofan borok goshu inarani naya, borok no boss sungi tona nailai, okay? Yang lo sung saro, okay? Borok ni mungsa cholia, haipano saksana boss sung zaklayo. Abani bagai, sengoro nugo borok Yesu no khayak kecharana hanai koksab laikya, okay? Manthai 22 verse 15 poritango 15 isimi ibere baksano Jishu ni thani ro hor tini bo ferang tangpayuka karen hallelujah okay ang poritang pirukha di puilan simi Pharisee-rok thanglaikhya hake Jishu no khiyo Jishu no kokbai khiyo kacharana hanai kok chablaikhya borok ni sagrok ni bere baksano te Herod ni borok ni bere baksano Jishu ni thani rohorkha okay kokbai khiyo kacharana bagai Jishu ni thani borok rohorkha a rohor jagnai rok Jishu no ha hinai saka hodakra sung sawi mano nang kokku bui sawo bororok tamo hunya abono wansugyawi nang Kaitor ni lamani kokno soike frungo tamni hunke nang kebuni bumukhang naisigya jungno sadi nang tamuhun room ni bugra kotorno tax remani abochini kerong subaima da klai Jishu borok ni bokha sitrano sawi manui ha hinai saka hatra rok norok tamungui ano khiyo kacharna nailai tax rejaknai rang no ano phunuk phaidi hake borok bini thani rang tu bukha omo sabuni bumukhang obumung sabuni hanai borok mane bono hanai bosungka bugra kotoni hanai borok saka hake Jishu borok no hai hanai saka hake a bugra kotoni Manthai no bono Rüdi Kaitoni Manthai no Kaitor no Rüdi okay oko khana oi borok wana macha oi bini aroni thanglaikhya sarai ko hallelujah nadi borok ni kok tamo borok jede sotongo ades ni raja no tax maru okay aga borok tamni sungpa ge Jishu ni thani bo
room ni bugra kotono tax remani abo chini kerong sabai mada klai hake babo chaya da okay desh ni raja no government no tax remani abo chaya da oba ke question to faila kya so Jesus Christ sawi man ka borong ni mansuk ma hamya fatra ro borong khyo kesarana bagai fayo am bagai borong sanka norok je tax remani rang bi ko tu phai di norok je tax remani ar rang no tu phai di borok tikhai rekha agara sabni bumkhang thejak ngake ar rajani bumkhang thejak obo sabni bumung obo sabo ani borok no Jesus Christ sungka obo bugra kotor mane ar raja ar desh ni raja akamun bagai serai saka hake a bugra kotoni Manthai no bono Rüdi Kaitor ni Manthai no Kaitor no Rüdi serai ko hallelujah nini tax government manna ni nango so government no bini Manthai no Rüdi Kaitor ni Manthai no Kaitor no Rüdi hallelujah nang chakri khlayo nini chakri ni jora 8 hours 9 hours haike 6 hours 7 hours 6 ঘন্টা 7 ঘন্টা 8 ঘন্টা Rüdi nini chakri ni jora 6 ঘন্টা chakri ho Rüdi Kaitor ni bagi boto jora tongle hallelujah so Kaitor ni Manthai jora no Kaitor no Rüdi amen jeng tini obon serai layana Kaitor ni Manthai no Kaitor no Rüdi loku ni Manthai no loku no Rüdi government ni Manthai no government no Rüdi nini samung okay aje samung khlai mane ajagani boss tongo a boss ni Manthai no boss no Rüdi okay Kaitor ni Manthai no Kaitor no Rüdi ge serai bla Jesus Christ bokong sai tongo hai neng kaise desh ni andaro tongo a desh government tongo a desh ni prime minister tongo president tongo kaise cabinet tongo ara rules and regulation tongo yes a government ni Manthai no government no Rüdi a government no respect rena namon Rüdi borom rena namon Rüdi je khlai thaya government ngi neng khlai di phiaba bebang ni sakao tongnaya Kaitor bini bo to Manthai tongmole Kaitor ni Manthai no Kaitor no Rüdi hallelujah nini chakri tomna 8 ঘন্টা 8 hours nga ke te bad baki ঘন্টা tongko ble a jora no nang Kaitor no Rüdi a jora o nang Kaitor ni baki jora salandi hallelujah nini income tomung no maybe 1 lakh maybe 50,000 maybe 10 taka maybe 300 taka maybe 500 taka maybe 1000 kaise maybe 10000 maybe 6000 5000 jespa nang imano hallelujah abo gethang tongma bagai nang ajiman khanable haka ajaga bo Kaitor borom rojaknani jodo joggora tong a nang ajimawo Kaitor borom manani joggo tore tong haka ajaga nang Kaitor ni Manthai no Kaitor no Rüdi government ni Manthai no government no Rüdi nini nukhung ni Manthai no nukhung no Rüdi nang mix up ta khaidi Kaitor bini Manthai manani joggo Kaitor no Rüdi government bini Manthai manani joggo government no Rüdi nini nukhung ni borok bini Manthai bo manani joggo bono Rüdi hallelujah Kaitor kaham bini khairokma bini hamjakma pai flaya amen hallelujah abuni bagai no hage Jishu borok na hai hini saka habu bagra kotoni Manthai no bono Rüdi Kaitor ni Manthai no Kaitor no Rüdi hallelujah nang tini balance ang yang mani bagay se okay normally yakung yasa choli arok tangi latha kong samana hangke balance khlainani bagay ayasa choli ya himi manyangi tongmani bagay okay balancing yang itong kalai thango ambaga latha support mana haro okay जेफोरनि लाइफ ऑफ बैलेंस करेंगे थांनाय नों कलाई थां पाइनाय ओके निनि लाइफ
nang tawan chuk di nengo sungsar bai mang kuplong honai nang tawan chuk di rang tong kheno bebak nongo honai nang dialog tar di taka thakle bagar chuk mile aba a dialog rong bad di okay nini rang bai nang musani mokol se manana ba mathangjak mungman gala nang sungsaro busy ngai thangmani by 24 hours okay sungsaro nang ganangku khoroksa borok ngnai but aro mathangjak mung tongla okay nang sungsaro nang kabang ma samung kaham khlai tongo serve khlai tongo okay yes abo bai nang boro mane respect mane raf yafa khorop jaknai award mannai but aro mathangjak mung kri mathangjak muni bagai kaitono nango Kaitor hormani Jisu Kristo no nango a Kristo bai krengi katalangna ni nango a Kristo no subrai hini go shina nango bokha bai ke bebab poito klai bono sung submit klai rena ni nango tahole langma Jisu Kristo se lama Jisu Kristo se koboi Jisu Kristo se nang osung saro jesuk phano time kebang reitong di abo bai mathangjak mung sok baya aboni bagai no nang sungsani Manthai no sungsano Rüdi ar kebo badaria even Jisu Kristo bo badaria hallelujah nang busuk samung kaham khlanya musung khlaidi ar kunum bada kre nang busuk business kotor khlanya musung khlaidi ar kunum bada kre piaba business ni Manthai business o Rüdi kaito ni Manthai kaito no Rüdi hallelujah nene kabang ma yes abo hai samung humung abo hayon nang engage singsa aro nini jora kabang nang Rüdi saw mana khlaiba but kaito ni boto Manthai tongle nono kathang tonai nono langmari tonai nono charui tonai o hano sananai o hauze nang yapri ri tongani oboni malik bini Manthai tongo ba bini Manthai ne bono Rüdi hallelujah praise the Lord bonang mai halong manjoi tongna musung jago Noah tangi righteous hanjaka haikaba tangi kaito ni mokolo special tangi bo choose khlaina jakangke Noah ni first point tamo bo belai kheno okay righteous borok soibo okay bini dui number point tamo gangke bin thani kuno blame kre kuno dak kre bini tin number point tamo gangke bini relationship belai kaham kaitor bai hallelujah so nini je a righteous money okay a kaitor ni Manthai je nang kaitor ri tong mani haikaba a kaitor je mana nang mani ni nara nang ri tong mani okay aboni bagai nang a righteous category khobja ko nang aboni bagai nang blame kri jaga thango soguyo te aba haike nang kaitor important jeni saimam bai nang bo bai halok narago relationship a fellowship tong mani bagai okay a jaga o okay kaitor belai beka furo te nang no khorok selected borok ngo praise the Lord Noah ke sangsaro tongya diba yes Noah ne ke family kri diba tong busla khorok tam tong Noah ne ke jaga sampoti kri diba tong Noah ke azina nangya diba aziwo asangsani borok khlai ma hain bobu khlai bla haipon tang special because kaitor by bini halo kaitor by bini relationship bo borok soy okay bo sangsani mungsa sak dag bino thepaya kaitor by mangsa bo kuplung ni tong amen hagatai baki borok tangi a rung kotoro borok khobjakli a tangi a tiyok lagi thinyani nangkha reason ka bono bor kaitor no juggo mone khlaya borok kathangabo kaitor ni jari borok abono saiman phano borok goisina naya sangsarabo borok baithangni sampoti engjago okay aboni bagani kalai sakena langma chonani nangkha hallelujah so nang baithangni sampoti tangjagyo sangsarno nang okay kabang ko jora ang business o chakri o sangsaro nokhungo do power kese abaso sako arasar nang aba haike pora khaksa fasing khegaita thangdi do phani ingi busuk samung khlaina musung khlaidi busuk leadership aba hai responsibility nai samung khaina musung khlaidi chakri khlaidi business khlaidi nokhung naikol de kaijak di borjak di bebam thing tongo piaba kaitoni Manthai nang jesik family na joraro aba hai kaitor bon nang bai time spend khaina musung jago nang jesik business joraro asung kaitor
nung by time spend kanya mo sungzago abo haikeno hallelujah so kaitor by time spend kanya fellowship hallelujah nung sungsara jasuk invest kaitongo kaitor babo haikeno invest klai paidi sungsani investment kurma khonti u shikok tongo kamawi thango kaitor investment abo kurma khuntia shikok phaya shinjo bairia abo tebo multiply singo abo chukna ho khati jakmani bage abo komori thangya nini investment bo jagawo sungsara shimida kaitor to de tong check khai nai hallelujah kaitoni manthai kaitor manani jugo amen Manthai chapter 22 verse 15 ni simi sing tini pore lai tong layo kaitor kaham okay abo haikeno jeng verse 23 wo pori thanga sing te bonogo a salono khoroni khoroktam sadukai rok jisuni thani phaikya borok kethei rok thangai basama basaya hनै salaine rok maka kethei thangai basaya borok hai hni saka hodakra mushihai hनै salangka khoroksasuk bosa manya sini thei thangkhe bini bosongna narakna bagui ara nijekno a borokni tako nok pirogui nathung okay rondi oro takuk sinirok tongma ni okra kaijagui bosa manya sini no thikya hake bini tako ara nijekno nakha a takuk bo haikeno thikya tei khoroksano haikeno thikya haikemang takuk sinirok theibaikya olokhe a buribo thikya abo kethei rok thangai basa puro a buri sabuni bihik engna klai borok bebagno bono nailekha jisu borok na haini saka norok busukse saya geja norok busukse saya geja norok engkha elambak ni kok bo sawi manya kaitoni phanno bo sawi manya abuni bagino okay abuni bagi se hayungo tangai thangai basa nairok borok chukna hani swari rokhai sela bărui kebo kaijak laya tabo kethei rok thangai basana kokno ang sawano kaito norokno samani abono poria khodiba bohai nei saka ang Abraham ni kaitor Isaac ni kaitor Jacob ni kaitor okok engkha hai bo gethang rok ni kaitor sei hallelujah abo haino borok thei thangphano gethang tongo abono khnawi lukorok bini phorongmano wana jakbaikha amen yes tini kengma borok bobono paile saiman haya bărui especially tabuk news rok tam nukjak bosa khoroksani buma bărui okete khoroksa selabai kharka pa interest nangjak laiti mani tamjani asing interest nangjak lai share khai laiti ro ei khade khanake okay amhai nangnunya kogrong no hunke amusu kodokhe share khai layo okay o jaga bo haino borro khoroksa kaijak borjak selabai bărui okay amsu sela thei thangka ngata bo bu phai me kaijaka bu phai mu thikya bin bu phai mu thikya bin bu phai mu thikya aburi bu thikya okay broni question nonsense question okay tangi mana sengsara o bărui sabani bu sangnai sabani bihingnai abuno tuimang se paile tabuk tamo o bărui o selabai kharka o sela o bărui be kharka okay ara rebeng khapu okay wansabe kaijak khapu okay babok hake kajang mano angkatan kaje tongnai nang nungye ko gumang tang asuk paile lai kheba tang asuk aja gumang bizing lai kheba ambang Jesus Christ direct borong ne question no pura kinar phasing khitar horis kaisan saka Abraham ni kaitor Isaac ni kaitor Jacob ni kaitor kaitor ka kethang rok ni kaitor bobai thangbo kethang amen achukna ha mani ajaga bărui chelahni tai kri ar mukti kri जों दिनै दिबनि
service sing khana like okay Revelation chapter 21 verse 4 sija ko ba kino asalo azorao tai mukti tongla tai kabna nangla tai thina nangla tai musubuk sawi kabna nangla samani tongla kesam tongla ketal simisi kuplong nai kethang simisi mukti kri munei tong thok arate sabni besa sabni bihi sela berei ni te kri aro hallelujah nang tomung no mungsa se kodoku ki share khanya musung nang kai tun kong na share khlai di tangi bala okok khana mani bai nang to hamari mani tongo te khorok se khana nai bo blessing nai khorok se berei besa khorok ni muma khari thangka salabai share khlai reka ate khorok sa yang nai singi tong nai phan mai angi tong mani o thangka blea buku tawla mo thang man chre nang te bo license ba gi tong abo okay especially kabang ma late night program rock kabang ma gyan ganang borok organize khailayo horni 12 ekta rago piaba saksana borok mana belai khana qualified belai shikreng jak layo yangla tam khlai to okay bora hazar hazar ni invite khayo kabang ma chela sikla buri sikla tam nga ke license se manmani klai jago borok oh agi license kerengi ongkhor thogyangi tongmani adino license man ka ongkhor ka dera ka sitra ka masanyang ka tebo oroi poroi hamya sitra sing nuk layo okay ang tengo ko no sai tong ke sungsani abo hai kabang ma problem kabang ma khalai mani bulai mani okay soksa lai mani abono borok interest nangjak layo aro mang paile ngi tong na musung jago Kaitor tamu khlai kya okay borok ni bagi tamu khlai kya bahai khlai kya tabo bo position aborok no borok chena bo thangya abono bujina nai laya hallelujah nang sai mandi Kaitor nono hamjago Jesus Christ to nono belai kno special sanamka nini sumsok tongmano bo agin no nori kibika Jesus ni thiba nang tabo katharose nang tabo kahamose Jesus thi kosok man abo kathar khlainai hnei kosok man ya kathar khlai kha hallelujah praise the Lord o kosok pai khable katharangka kathar khlainya bagi phai mani tabuk to already kosok pai kha katharo sok pai kha bahan sekak zaka tangai okay oh Isaiah there ni bijapte agin sajagi payo beni kesabai ham kahne yes tini a Jesus ni kesabai nor ham rosaka a Jesus ni thei kathar bai katharangka a Jesus bai thang bigram ma tini ganang position sok pai kha hallelujah bkhabai poito khlai subrai ni goshina simisi Jesus nang sani subrai amen hallelujah praise the Lord aboni bagino sengsani kebang ma hamya rongno narok asu interest tar laisidi okay nang je tini share khlai tongo a khalai kya pu hnoi abo kh kaham diba nang share khlai mane tamba sajaka tini tamno share khaiba borro saman share khaile bele nang la sayana sa sajaka share khlai tongsiu mane nang bok category sangi tongi khanai di okay nang mani kok nga ke share khlai menya phan se manya tu nang tong la nge kok ke okay tini no ang lok mani ma biang jan thei pa saw ni share khaile men mar ni okay kabang ma jaga o ma holong man khapu o ma rong kesang man khapu okay nang ni kok no ke kam ke share khaile ka interest lai mas na shi okay nang man share khaidi nang man khana di nang sungsani kok khana ke kirima sok pai nai Kaitor ni kok khana ke phan man nai keplai ke ya prisoi keplai jaga ba chawi Kaitor ni mungno nang ko chu khlai man nai sungsani kok khana mani bai ta wan suk di je nang phan man ho nei nang se ke te bu sundur lai thanglai no khable pas sa phai kya pu ang da ti to tara se ra nai kya pu yang la sok pai ko okay yang khari ayer bolong bisu thui to khali sao kiri nai rok no ba sikiri thokble nang sak sak kiri ui khar ka ko sung khari tong ni sao mane aboni reason tamo nang kiri jago abon bagi nang kharo abon bagi sikiri nai rok bon no sikiri thok jago ha kebel ni saiman ke ba hanang pinang khlai thokble
Hallelujah. Praise the Lord. Tangile nang tinasa kebelang khaba. Nang tangi bulai jeni samania. Tangi nang asa kebelang khatini. Nang saidema. Nang tangi asa kiri, nang tangi asa sundru, nang tangi asa kemana ni komona ni kiri jagi tongka. Nang wasi pun realize kelai janai. Tangi kanabo nai. Reason ke. Reason obono. Hallelujah. Kaitor ni kok kere. Kaitor ni kok no importance riya. Sengsa ni kok no belai khanao. Sengsa ni kok khanama bagi kirima sok payo. A kirima sundru ru. Okay. Magti kiklai ru. Borong no kebel klayo. Kaitor ni kok tam klai. Poito ragro pan ru. Keplai ke yapri shawi mano. Amen. Kaitor sunu belai ke hamza ko. Nang belai special kaitor ni makolo. Nang abot tapok di. Amen. Sengsar bai, ta sashiri. Ama haike nang complain ta ready. Sengsar ni manthai sengsar na rudi kaitor ni manthai kaitor na rudi. Sengsar ni khlai tai sengsar khlai di kaitor khlai tai kaitor khlai pai di. Nang sengsar 8 ঘন্টা 12 ঘন্টা রইমানো মানে kaitor 1 ঘন্টা বদ রিমাইয়া। তাম kaitor 2 ঘন্টা বদ মাননি যোগ্যয়া। Nang sabta kaisa nang hai khabro mui tongo mas kaisa nang khabro mui tongo tama am maso kaitor 5 din 3 din 4 din tam bomana ni jogo yada haka nini zora tam ning 4 din phan kaitor rime yada nini am mas kaisa busy schedule 4 din boda kaitor ni bonto kore aro okay nang tini zora kore hinai fellowship man jagya service man jagya Sunday worship okay Kabangma evening fellowship, Bible study. Okay, nang tini attend klay mainya. Reason tamo. Tam nang asada paile ya. Asada nang besto. Tam bo jaga bo hakoro bihai ke ba bo hatai no sekang na thangi tong na. Okay. Bo phang kai tong ya bo. Abo tai kasine kai te ka ba ya. Okay, bo bhai hakora bo hapsine habe ai tai ai paya jara bo. Bo bhai hatai abo. Kasine kaite abo kabayaza saimandi nang jasek pano sengsara kawi pan tong di kasai pan tong di habui pan tong di paithana jat ke paithana jat haken nangaro se 12 13 14 15 ঘন্টা rei tong man hungke kaite ni bagi ঘন্টা kaise krija kaite ni bagi amaso 4 din pan krija nang sengsani manthai kaham ke na rui tongo kaite ni manthai ke nang tang ri manya Kaitor ni manthai zora nang tang rimanya. Kaitor ni manthai borom nang tang ya parimanya. Check line ini. Hallelujah. Praise the Lord. Sengsa ni kebang makok nang asiki interest ro wild thai kya po khalai kya po. Nang abna asiki importance ro. Jesus Christ ani bago sengsa ro phai kya. Bini thai ke tharbang ke tharangkha. Bini bahan sekak jama ba yang tini ka hamungkha. Jesus ani subrai Bonok subrai hini goshi mani bai ang matang zak mong sok pai kya. O kong nok he tam ni bagi nang share klay manya. O kok sana purkat ni bukung ni tangi tay kuplong. Sengsa di kebang makok. Okay, especially kaitor manza kebang man neta kebang man leaders tongo. Oh, buini chaya no ke nang pupuno wi sao. Kaitor no kaham klay kya. Akong no ka waisa pa na stage nang tangi say manya. Okay. Kebang ma dialog, kebang ma kok sana bagi ni bukuk for. Kebang ma borong ni caya na punong na bagi bukuk for. Kaitor no kaham klay ka, kaham no sana ni bagi ek second pa ni jora kiri. Nina stage kotor ma borok kebang ma ni bisingo nang abasuru nang sakiri manya. Ang kebang ma leaders lang observe kayo. Stage kotor ma borok kebang ma botangi kaham sab ni jari bo position a position man ka bo asuk samong kaham klay man ito akong no okay ari kaitor ni jari si ani kaitor ana kaham klay ke Jesus Christ ni thui bai bahan suka gei okay a testimony su rimanya reason tamo nang kebang ma kok sawi payo thaisa kok bora nang kaitor ni bagi sai manya thaisa kok bai bora nang kaitor no praise klay manya tam nini sungsa ni bagi simida nang nono sungsa ranai ba kaitor suble nang sengsara ma tong mani ba kaitor ni jari sible
nongo sengsara ma sai tongmani ba Kaitor ni jari seble ha kok ma sai tongmani Kaitor ni jar position man mani Kaitor ni jari lakhs and lakhs income klaima tongmani Kaitor ni jar bebak se Kaitor ni jari hinke zorar purbo sengsara mang Kaitor ko sekre kok sapro bo sengsani kok mang Kaitor ni thaisa kok pukre okay bahaya bahaya ngiman cek lainnya ini nilai bahaya itu Kaitor kaham belai hamza bocuna bocuna kibia bocuna ya kaya amen verse 34 사두카이 럭너 지슈 콕 모토브이 르 카하의 파리세 럭 하나의 고톰 라이캬 하게 버럭 니베레 깨렁 프릉나이 거럭사 하이 흔의 성의 번호 크여 거사르나 라이캬 허다크라 깨렁너 다기 마럭 니베레 보보 거떨고 지슈 하니 사카 능느니 까이더너 수브라이너 카바이 콕바이 원숙마바이 함작 숙디 어머 난콕마 꼭 거터 때 पुइलानी दागिमा ते पुइलानी दागिमु ते थाइसा नांगमानि कखे आहाय नों सागनो हामजाकति न बयनोबो हामजाकदि मुसिनि करं ते दियारि रगनि फोरोंमा रग बेबाकनो अ कक थाइनि न सुंसाजाक हालेलुया दिनै गोबां के बर' सतनि नाहा नायो चिनि केरं चिनि रायदा नै हायनो हिले रुइ बरनो रुजुरि तना नायो जिसु ख्रिस्ट थाइनि रो तामो neng nini Kaitor no kabai khokbai hamjakdi aba haikir neng nini sakno hamjakdi nini sakno hamjak ma haino nini takungno hamjakdi srai srai ko neng nini Kaitor no subrai no kabai khokbai wansukma bai hamjakdi okay te thaisa nangmani kokha hai neng sakno hamjakdi no buino ba hamjakdi pai khable hallelujah nini tangma tangsa ain keron ain kerong rules and regulation borono hanya ya falai hanya hiliri ton ka heng muito suman su ya tam tong oh hypo asik kebang ma muito planya nanya thaini no muito narak de nang ni Kaitor no hamjak na nangnai nang ob haike ni sakno hamjak ma haini takung no nang hamjak na nangnai kalaisa kok bangke hamjak 아가니 따콩나 하서 함자고 그냥 미리 땅 하며 사나이바 알아 하며 사만이지 그래 이게 봐 알아 때고는 프로블em 그래 할렐루야 능 카바이 코바이 사브나 함자가 까이떠노 땅을 번호나 랑마르카 어승사르카 짜무르카 멀브르니 랑마 지수 크리스토 니니 클라이르카 하게 능 사브나 따보 까이떠노 카바이 코바이 함자 하게 봐 제르나이 샤노스 능 카바이 코바이 함자 수고 그봐 라이 작업래 아바게 능 saknoba hamjago tangla Kaitor mani bosa Kaitor mani langma aba haike nangni takungnoba hamjago mo ani Kaitor sanamani takukse ani Kaitor mani takuk kar kun bezal se kri khable artai bulai toklai kri kha artai khamai ma kri kha artai naslema kri kha hasa hamjago tai bor naslema hasa hamjago artai bor ni ara khamai ma okay ani takungni mane ani no okay ar bagi sala ma phaisinai ar khair ma phaisinai chubalai ma phaisinai bebano khobjak bayo because hamjak tongmani bagai hamjak ma borona ke botharia hamjak ma borona ke fesok khiklaya hamjak ma borona ke bipod khiklaya hamjak ma borona kun dino problem khiklaya hallelujah ngana Kaitor no hamjak sakno hamjak ni takno hamjak a hamjak mungso tongke ar taitamni problem ba no problem hallelujah dini asuk problem tangai ngi tonga ke a hamjak mung Kaitor ni sinia a Kaitor 시니아니 바기노 카바이 쿡베 함자기 만야 아 Kaitorno 카바이 쿡베 함자기 만야는 바기 saknoba 함자기 만야 아 sakno 함자기 만야는 바기 taknoba 함자기 만야 알레리 아 Kaitorno 함자기 만야 바기 sakno 함자기 만야 아 sakno 함자기 만야 마 바기 데리 나슬레로 sakno 데리 콜로 sakno थैथों हनि हनो डेली खन साजागिया इनकम्प्लीट जागो दो संसार तंबादंसि ए बिनि खाले कस गरि हमदिन कम्प्लेन रिजन ता मके बो sakna hamjakna सिया तांगे hamjakna सिया के बो आ hamjak bung a Kaitorno hamjakna ni सिया आ Kaitorno खाबाय खुबाय वन सुंगमा hamjagi माइnya नि बागिनो sakno बो खाबाय खुबाय hamjagi माइnya आ sakno hamjagi माइnya बागिनो बिनि ताखुंना hamjagi माइnya आ
bini takuna hamjagai manya ni bagino tini problem create ngi tongo am bagai nang leader ni jesek mana kok koto sadi nang kaitona hamjakna sia mana nang sakna hamjakna sia nang sakna hamjakna sia mana nin takuna hamjakna sia ara hamjak mungsu kri mana nang jesek mana kok kotor sadar development kri nang jesek mana kok kotor sadar a jaga problem simi sok painai nang jesek mana kok kotor sadar solution kri haleluya kaitor chongne belai hamjako a hamjak nung chung tini manka chung belai talika kaham haleluya praise the lord chini kaitor kubin belai kan kaham a kaham ni bagino every solution chini klai reka nini shanna ni slice sekang no ya phari reka nini wan sukna ni slice sekang no klai ki bi bai kya jisu christ thai kya nanga nga sa kuble changa sa nya slice sekang ready klai bi kya haleluya bemar ses problem ses kaitor kaham chini kaitor belai kan kaham thai mung kri kya Sheleng dia, tahu besarnya position nasi. Kakalayu, tini bo magnang dia na, nang saimandi. Kaitor ni mantai kaitor ni Rüdi. Nini samong sengsar, nini business cakri, Rüdi aram bini mantai. Siapa kaitor ni mantai le, nang kaitor ni maranai. Amen. Apa lagi no? Nang ni kok sabni bihik sabai karka, sabo all bihik tike bini besai sabong nai, bad dia tirong no. Nang ni question. Kaitor kan ketang kaitor. Jisu tu kaitor kereng nerok borobo ketang, okay, matang zak sama ni bagai ka Jisu be kereng nerok ni bagai no, serai ini, haleluya, praise the Lord. Kerong, kini yang hai nang ni kerong ni kokta sadi, Jisu Kristo kai ni kerong ni ya faro, kerong tamo, kaitor na hamzak na nang nai, abah sak na hamzak na nang nai, takung na hamzak na nang nai, ses, kerong bok kerong ke hamzak mo. Duitan kerong, kaitan hamzak nani, sakno ti takuna hamzak nani. Amen. Serai, simple sih. Jisu Kristo poza rana bagi payau sengsaro. Oi poza hilik tui lengjak bororo, norokani thani phaidi, ang norok na lengla ranai. Jisu Kristo lengla ma rana bagi sefayu. Poza hilik tui na bagi paya. A kerong ni poza no ruzurana bagi Jisu Kristo paya. A sengsani kebama poza no ruzurana bagi nano Jisu Kristo paya. Nang lengla siteng. Nang leng suka, nang mukti kiklai suka, nang kosto man suka bo saimano, apun bagi nang leng la sideni se bo payo. Haleluya. Kaitor belai ke kaham. Amen. Chini kaitor asa ke kaham, butuna kibiya ya kaya. Sana pozaria, pozana boru zuka, sana heleng kalai leng la mungsero, leng la sidi. Haleluya. O temporary sengsano tiasa tawana sidi. Nini wana ma bai sengsar salai jagla nini wana ma bai problem solving la nang tini wana wo cinta khalayo wan sugu ni kebang borok dialogue ro padadi nini wana ma bai tini ek taka pon nini bank orang habyaku nini wana ma bai ha bupang pangsa pon asaya nini wana ma bai ke khoroksa ni no khongo okay mungsa se kaham thangi shoguya ambagi a wana mani bai ke okay mun kuno solution kare ambagi stop nini wana ma bai sengsar soliya Nini wan suma bai sengsar solia, okay? O sengsar tamung na engya kaitan ya pao, ya parirdi. Neng senamjak, sengsar senamjak bai senamjak na ti wan lainnya wan sung na ni rangya. Senamnai sia senamjak rong na ti wan sujak tongo. Tabu neng senamjak a senamnai sia tam wan suka neng saiman ka kereng di Jisu bai ni sao, neng kereng kanable relaxing di. A Kristo bai kereng jak neng relaxing di, okay? Nini bagi bebak, nini wan sung na ni selai segang kai itu tiar kelaja, oke, nini mokol sobinya ni selai sekang agino, aw bebab no ready kelaja, nini bekawan sukna ni selai sekang, oke, bebab no ready kelaja, amen, kaitor suna hamzat, pada ketina sung situ, oke, hambai.